Panta á netinu eða með appinu og fylgstu með frá pöntun til afhendingar. Dominus. Vera Pálína, hvað gekk á hérna síðustu mínútur á þessu leik? Ég held bara að við hefum pínlítið haldið þetta væri bara komið. Nú vorum við komin hvað eitthvað 20 stigum yfir og svo hættu við bara að spila og þá gáðu káðan hérna bara í og það því er eitthvað hægt að spila leik. Þú varð alltaf að vera á fullið í 40 mínútur. Þú ert á bekknum þegar þetta byrjar að gerast, var farið að fara um þig, jafnvel? Nei, nú stelpunum voru eitthvað, ég er að stressa núna, en ég var þetta nú aldrei eitthvað í hættu þannig að það hafi komið alveg fyrir 3 stig. Hvað hérna frábær fyrir áringur hjá okkur? Já. Og þið gerir svona valtið í við þar, var þetta bara á leiklanum? Já, við komum í þennan leik í dag með það hugafar að vera glaðar og spila saman og það gekk í fyrra hálfleik. Mér varst reynda að káhringarnir vera svolítið andlausar og kannski ekki alveg að spila sinn leik. Þær eru betri þetta. En við áttum góðan dag í dag og ég ráma með hvað við náum að spila mikið saman og allar að kvittja og allar glaðar. Taplausar í deildinni, er að styttast í tapleikinni hjá Ég syns að dagiskúli, mér bara alveg saman hvað mér og margir við. Bara næsta leikur sem skiptir máli og við horfum alltaf bara fram á veginn og ætlum alltaf að vera betri í næsta leik. Nýbökuð brauð á morgnana, léttir réttir í hádeginu, kökur með kaffinu og fjölbreytt veisluþjónusta. Bakarameistarinn.